wabazifumu lero ndabwera ndi nkhani yake kuzana ndi mkulu ameneyu wamenyedwa molapitsa kuno kushusha nguvi. Mkulu ameneyu wabwera kumene kuchoka ku Malawi, amachokera ku Makanjira mu dziko la Malawi, koma amakhala kuno ku Pretoria shusha nguvi. Adawawa amenyedwa molapitsa chifukwa cha mkazi. Mkuluyu wabwera kumene kuchoka ku Malawi, ndarafika mu South Africa amakhalira kushusha nguvi pamodzi ndi anzake. Ndemu maziwa life ya Malawi ija akaona mkazi adawawa amamwimitsa mamwirana kumamwirana izi nzimira mapanga nde dzulo anapanga suma chizolowezi kumamisa mkazi wina wake. Mkazi uja anali ndi chibwezi chakecho ndi chovuta. Mkazi uja anasogola chibwezi chake chimabwera pambuyo. Adawawa nde amalondola mkazi uja kumuvaira minere mavairira azikazi ku Malawi. Anayiwala zoti ali ku Joni. Ndaravaira mkazi uja anayamba kumamuyankhula mkazi uja koma mkazi uja samayankha chifukwa choti amaziwa zoti mamuna ake abwera m'mambuyo. Ne adaja atamuona mkulu ali ndi mkazi uja anangothamanga nyambani kuamenya adawa. Ndi amenya anzakenso adolo uja anabweranso kumamenyanso adawawo. Ora amenya molapisa panopa ali kuchipatala. Ndakuluakulu ndimakhala ndikukamba kuti mukapita kumalo achilendo osamatenga khalidwe lanu la kwanu kumalibweretsa kumalo achilendo. Kuno tinabwera kudzasaka ndalama osati kudzasaka chikondi. Azikazi amene mukuona onsewa ali ndi zibwenzi zawo, ndipo mwa ena mwa zibwenzi zawozi ndi anthu okwiya oyipa ndi zigawenga. Ndi akuluakulu musanafune mkazi kuno ku South Africa makamaka mu malocation imo, choyamba muzifufuza kaye mkazi kodi mkaziyo muno wake ndi ndani, chibwenzi chake inali ndani. Izinso zimachitika kawirikawiri, mkazi uja ndi chibwenzi chake, chibwenzi chinatha koma adaja savomereza ndamakhala akumulondalonda mkazi. Ndi mukafika malo achilendo akuluakulu chonde yamba ndifufuza kaye kuti mkazi amatani amapanga chani izi ndizi komavera bo. Fo azikazi onsewa amene mukuonawa ndi otengedwa kale ndipo azikazi wasatha kukana.